Pamiarsa, Pura Dalem Kerti Buana sane magenah ring wewidangan Desa Kutuh, Badung, sapisanan kaanggen genah pemancar Bali TV, kamargiang upacara puja wali pinaka cihna rasa bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upacara puja wali rahinane inuni sampun sida mamargi antar sane kaenter langsung olih pamangku. Upacara puja wali sane kamargiang nemonin purnama kaulu puniki setata raja kamargiang sane pinaka cihna rasa bakti krama majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Malarapan pamargin upacara sakadi puniki, kaaptiang sida nincapang rasa eling krama ring widang spiritual sangkaning sampun prasida kaicen wara nugraha Ida ring sajeroning kauripan sakadi manutin tradisi Hindu Bali, sinalih tunggilnyane antuk ngamargiang upacara puja wali sakadi puniki. Tiosan punika, malarapan pamargin upacara karsayang sida nincapang rasa sagilik saguluk parantaraning krama, sane pinaka tetamian wiadin ketah kabaos lokal jenius masyarakat Bali. Riantukan pamargin adat kajantenang sida nincapang karumaketan miwah pasikian krama, sapisanan antuk nglestariang ajahan magama Hindu, utamanipun budaya Bali, sane madasar antuk tetuek Tri Hita Karana, inggih punika sajeroning pahan parahyangan, malarapan antuk ngamargiang upacara puja wali, raris ring pahan pawongan miwah palemahan kacihnayang majalaran antuk pamidabdab upacara sane kalaksanayang olih krama. Upacara puja wali taler kaaptiang sida nyuciang ring genah suci irika, sapisanan antuk ngrastitiang karahayuan jagat miwah kasukertan kauripan krama majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Riasa Bali.